Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Wah! Keperkosa bunting lu. Janda cakep, bebas, 2000 ayu, cenggoh ayu. Enakan 2000 sejelas tuh dah. Apa dong ngeliatin gua, lu demen gua, sorry. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan dong gua abang. Perempuan? Perempuan gua. Perempuan sih kakinya kanan semua. Emang gua burung pecuk gua. No, yang nonton masih banyak dong perempuan no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kepes bagaimana disebut perempuan? Duh, ada yang lancung pengen nete, gua turun ke bawah. Oh, ada di bawah. Iya. Kok ada 3 itu? Bego lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego bukan potong. Mana sih yang motong? Ih, masih lu yang motong mah. Abis ini siapa ini? Janda dok. Mas Aman. Oh, Mas Aman ya? Iya dok. Di matanya ada 4. Mana? Itu. Lato-lato. Gua mah dok. Iya. Gua pacaran gua mau ke hutan nyari kayu. Oh. Asal dapat gua jual, gua beliin beras. Iya. Punya anak banyak dok gua. Siapa punya anak? Pertama kali. Siapa punya anak? Gua. Mak. Iya. Beranaknya dari mana? Dari sini dari Bogor nih. Ini dari mana? Ini? Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau gua motor Vespa. 3 anak gua dong. 3? Iya. Siapa-siapa? 3 laki 6 dong. Waduh, jablay kali ini. Aku saya kawin, gua ceraiin kan, gua ceraiin. Kenapa kawin umurnya tua tuh kerjaannya? Emang kenapa? Kerjaannya ngale dong, umur 70 mah. Umur 70? Ya begini. Oh, yang umur 70. Gua cerai dapat umur 40, oh, dong kerjaannya kencang dong. Gimana? Begini. Hebat umur 70.